Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulon. Ti pagaman nagpailingad itinaga na Cesar. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasarita kiti biag. Barang makaipaay iti adal kadagiti naayat adumdumeng. May saak a construction worker ket adaanak iti pamilya. Bueno papagayam, hintay denggan ti pakasaritaan ni Cesar. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Marisa, apay adi ka pala nakaluto. Anyat orasan. Pasensya kan lakay. Kasangsangpet ko lang amin. Agi na naakla ko mabiit. Sakbay arugyak man ang tiagtrabaho dito'y balay. Anya? Pasensya kan no nala daw ti panaglutok. Ngam, adamo tinapay kan kape. Isupay lang ti meriendaam no mabisin kan. Saan mo't kidi? Ang amala. Agluto kan. Tagid daak pa'y biit. Nabambanugak ang nakikonstruksyon. Nabanugak matlakay. Ngam ala, agluto ako na. Agi na nakapay dita, kabayatan ti panagluto. Day, apay anak kaidda ka pay laang Cesar. Awan ka diti trabaho yu ita. Awan, nanang. Ay kat agriing ka nga ruden Tasi ka pay laang timang parubwat kadagiti ubeng. Ay, nanang. Kabalan ni Marisa dayta. Ay unay kalakit din anak ko. Ay, talo dagiti ubeng a parubwaten na. Kat agsagana met amapan ijay trabaho na. Iso nga ing katulungan Saan na bale? Dadakkelan dagiti ubing, nanang. Kan saan na bale Tagtugtugaw matlang di opisina da. Ay na anak ko, saan ka kumaakasta? Mabambanog di asawa nga uray kunam amangup opisina. Anya kumangay ti pakabanugan na ijay, nanang. Kat nubolpen kan papela ang tig-iggaman na. Wano saan? Computer la ang tisangsangun na. Saan akas kada kami? Agbagkat iti nagdadagsen. Kan maktangan ti ima iti kamamartilyo. Ay na, narigat amin a klase iti trabaho, anak ko. Isu adi ka agsaw iti kasta. Sabali ti bannog ti maysa amangup opisina. Ne, apay akas ta ti rupang pare. Naginanaka matitimay sangal daw ti kunak, ngam apay akas ta ka. Masurunak nga ron kan ni nanang. Apay ka di manen. Ay, kaslawan ganas ko anak yan ijay balay. Gaputa sinermusemunan nakmet. Anya? Apay ngamin? Gapulaan, tanasang tanak anak kaida. Kat ni bakat laang ti mga asikaso kadagiti anak mi. At damat gayang punto ni nanang mo, pare. Anya? Wen pare, nasken mo't ngamin natulungam ni bakit mo. Saan aga po ta iso ti babae kat isulatan ti mga sikaso kadagiti anak yaw? Tatang, isuro nakman dito yung assignment ko. Anya subject dayta? Math, tatang. Urayam latan ti inamuan. Nabanugak ngamin. Kahit ko pa'y tiagina na. Nga mabiit laang dayto'y tatang. Ang mga numarabyan manin ni nanang. Sana bale, mabiit to amalpas dayta, no ninanang mo ti agisuro. Sige nga rod, tatang. Halang rod urayam ni nanang mo. Agi na naak pa'y biit. Wan, tatang. Alas 8 iti rabi, ngam saan pa'y analpas ti assignment ti anak tan. Insurum ko mga min itay Nasakit nga rod ti likod ko itay. Nabannog kami ang nagbagbagkat iti simento. Ngam insamiram kumalatan tinagisaang itiin na puy Ala, isurum ti anak ta iti assignment na. Nasakit ti ulok. Sikan na, jak amo dayta.
Ala, sana bale. Nalakalaang para kan kadayta. Ala, ingka nga rudan maturog. Siya kung ti makaam mo iti anak ta. Wow! Mayat dito'y kabarbaro asay tayo pare. Apay ka di pare? Apay, di mo nakita di limabas. Dagi jay dua babalasang? Wen, ay na, nagpipintas da niya. Talaga, mapawaw chicks ka. Ay, isumat lagayam at tumanalang kiyaw ka pare. Ha? Sa bali matgayam tikit kita. Ay, sos. Kapoy ka, pare. Awan ngamin kanyak dagita. Trabaho tikas kanan kanyak. Kan may sa. Saan ngamin anasayat dayta agalan ti may sa lalaki? Nga addaan asawa. Ah? Uy. Itala ang amaamwak. Asanto ka matgayam, pare. Diyak ibagbaga na santuan ako na tao, pare. Ha? Nga mamok aliklikan dagiti bambanag. Nga amok amakapasakit itirik na ti asawak. Anya? Wen pare. Iso anas ken akastamet kumati aramidam. Tapno saan amasaktan ti asawam. Amandagayang tinagan mo, ading. Wan, Manong. Anya, maibagay launay kan ka, ading ko. Napintas ka. Ken, napintas tinagan mo. Agyaman ako na yung Manong. Ada ka din nobyo, mading? Awan pa'y, Manong. Sigurado ka? Iti dayta kinapintas mo. Awan nobyo? Awan nga rod, Manong. Kas awan pa'y nga rod ti panawon ko iti dayta banag. Impa may sakti imatang ko iti trabaho. Tapno makaurno nga kumadagos. Kasta ka di? Wan, kan may sa? Awan pa'y makita akap-kap na kakalalaki. Ha? Amangan mo siya kon ti ururayam Amanda. Anya? Unay ka matan, Cesar. Nalabas matan day tangar aramidam. Apay ka di manan. Manula ang mataya ti aginaw iti plato. Apay adi mo maaramid dayta. Nabanugak, Marisa. Kat, sa anak ka di mat anabanog ha, Cesar? Apay, makinaak ka di tapno ipatrabahom amin kanyak at trabaho dito'y balay? Naimbagkan ka tagtugtugaw ka lang di opisina yo. Siya ngay, construction ti trabahok. Panagkunam kat nalakalaang ti mga opisina. Tapno amom, kasta unay ti stress ko iti trabahok. Kan an-ano saklaang, gaputa isulaang mati pangal-alak iti kwartak, gaputa di mo matmay pa ay amin na kasapulan tayo. Anya? Kati sumat, imbagpaykan ka, tawan overtime mo. Ado ti oras mo nga agina na, inton makasangpat ka dito'y balay. Anya? Ngamdi ka mat kumaglablabas, Cesar. Inton makainana ka, agluto ka kumamat, wano aginaw ka mat iti plato. Day, apay nga adda ka, Cesar? Ninanang mat. Sana ka dia welcome dito'y balay. Siyempre, welcome ka. Ang mas daawak laang, gaputarabrabi ay ngam adda ka. Kas lang amin adda ti bannog ko, no adda ki di balay. Ay, kat nalabos mo't ka nung amin, ti aramidam. Uray si ka, ti umununa sumagpot ijay balayo. Awan pa'y ti kunam nga agluto ka. Ken aginaw itinanganan yaw. Anya? Tanagipulong pa'y gayam kada kayo ti asawak. Gapo, tadi na kanon maanusan ti kasta nga ugalim. Ken sadot ka pa'y kano nga agisuro iti anak yaw. Anya? Ay pangaasim ko anak ko. Siyak, ti mababay ni ti kastang aramidam. Maawatam kumamot ti asawam. Gapo ta mabambanugmat iti trabaho na. Agyaman na, kiti pa nang ipasyar mo kanyak, Cesar. Hay, uray kaskasano, nabang-aran matirik na. Naskan ngamin nga agrelax ka matsag paminsan.
Saan apuro trabaho ti araramiden? Talaga nga akayat ko ti trabaho. Gaputaado ti paggasgastusa. Dahil nga Rojay bagbagakan ka. Nuaklunam ti panagayat ko. Tulungan ka. Pagbingayan tanto amin na biro ko. Ngam, amangan mat na ibagang akwarta lang ti kayat ko kanka. Ha? Awan iti panunot ko dahita, Amanda. Gaputa nakitak ti kinagagat mo amanggad. Agyaman nak no kasta, Cesar. Kat ala, ikanak pa'y itinaan anay apanawan. Tapno mga dang para iti dayta abanan. Kanayon ka kano amarabyan, Cesar. Apay, adda ka din overtime yo iti construction. Ti ka di manan asawak tinangibaga iti dayta, nanang? Wen, kat patsyag ti asawam, gapo ta saan nga ulbod. Anya? Kat isumait, agasang manday ta. Alas 9 wenno alas 10 a panagawid mo. Di ka pa'y kanumangan, kayat na asawan, mangmangan ka itiruar. Ay. Ay, ayos kamot Cesar. Ah. Maalam ti mangan itiruar akaduwam ti babaem. Ngam di mo pa'y mailutuan ti putot mo kan asawam iti kananda. Ay nanang, babae mat asasawon nyo. Aglibak ka pa'y laeng. Ado tinakakita ka na kayo iti babaem amang mangan iti maysa a karinderya. Apay, dayjay tinangisukatam iti naanos ken napintas nga asawam. Nakiting ti palda ken napuskol ti make-up na. Nakasangpit ka matgaya man, Cesar. Marisa. Uray di kalat ako man nagaw-awid Nakipagnaid ka kumalatan ija babaim. Anya babae asasawam manen, Marisa. Sa anak adang nga, tapno jak maawatan ti amin, Cesar. Saanan anasken apaglibakan nak. Gaputa amukon nga da babaim. Kat iso ti kanayon mo nga i-date. Ha? Naimbag pa'y ti babaim, Cesar. Kabailam nga i-date. Idinto ta ti putot mo, di mo may lutuan. Ay na, awan panawon ko adumhag kan ka, Marisa. Ala, nawayakan apumanaw, Cesar. Di kan lapdan. Tutal, di nakmat matulungan. Ay, awan mon pare. Naabak ka ni tilaban. Anyat kayat mo asawan, pare? Ket no nakitak ni Amanda nga nakakibkibin na sa bali a lalaki. Anya? Wen pare, linuko na kalaang day diya babae. Pudno ka di day tangay bagbagam? Ay na, wen nga rod pare. Kunak tumat ngamin kan ka. Dagitilatan aginam, ti pangipaayam iti atensyon mo. Saan kat aday diya nga Amanda? Anyan? Nagsakit daytoy nga inaramid kanyak ni Amanda. Ngam nasaksakit ti inaramid mo kini Marisa nga asawam pare. Bye-bye amon ni Amanda. Ket sulnitam ti nagkurangam iti aginam. Agpudno ka man kanyak, Amanda. Pudno ka di tinaidanon kanyak nga adda sa bali alalaki iti biyag mo. Sorry, Cesar. Diyak gayam mailimad ti amin. Anya? Sorry. Ngam saan ka nga iayatan? Tigayam nobyok tayo ayatan. Apay nga inaramid mo ti kastoy kanyak. Impagarup ko no napudno ka kanyak. Isu nga impay ko amin a kasapulam. Pasensya kan, Cesar. Ngam kasapulak lang amin ti kwarta. Isu anak relasyon na kan. Ket sapil ako mata mapakawan na. Amanda. Umadayo kamin itinobyok. Ket kidawak ko matipam makawan mo. Ket lipatin na kon, tapno mga baruanan kan. Saan, Amanda? Di nakpanawan. Pasensya kan, Cesar. Ngam talaga asaan ka nga ay ayatan. Ket ulitak kagkid daw iti pamakawan. Saan ka di nga imbagakkan ka nga oray pumanaw kan, Cesar? Panga si Marisa.
pakawanan na ko, ma. Nabayagan nga inanusan ka, Cesar. Idi pa ilang pinaspasensyaan ka, ngamaan niya tinaramid mo. Imbis ko mga agbaliw ka, ngam saan mata kinarkarom ti aramid mo. Marisa, pangasim ko mata pakawanan na. Ikarik, agbalbaliwag. Adon agundaway nga impay ko kan ka, tapno agbaliw ka, Cesar. Ngam sinayang mo. Nagsimplian mat nga minti kayat ko nga aramidam para iti pamilya tayo. Ngam di mo mat inaramid kada kami. Gaputa inaramid mo iti sabali a babae. Marisa, pagkaasim. Nabanog ako namang paspasensya kan ka, Cesar. Iso pa nga asim ta pumanaw kan. Jakon kayat asumakit ti ulok gapulaan kan ka. Kung mga mintadim ngagkakanyak idi, saan ko maanarakrak ti pamilyam, pare? Pare. Kanayon ko idi nga ibagaken ka. Adi mo isukat ti pamilyam iti babae. Anabiit mo laeng anaam mo. Itala ang amaamiris ko. Abidot gayam nga agpaiso tinaramid ko, pare. Aniyan tinaramid ko. Agkid daw kayo ti pamakawan kini Marisa. Ipakitam ti panagbalbaliw mo. Kat tulungan mat ngamin at ibagim, di mo aramidan dagiti banag, apakasaktan ti asawam. Saan ka di nga imbagakkan ka di kan umay dito'y balay, Cesar? Dagulit ka mata niya. Marisa, at daak manan, tapno agkid daw iti pamakawan mo. Aklunak nga adu dagiti nagkurkuranga kada kayo. Ngam nakasagana amang solnit kadagita. Kunak mat idikan ka na uma akon amang paspasensya kan ka, Cesar. Iso pa nga asim tadikan umay dito'y balay. Marisa, naamiris ko anapatag kayo gayam kanyak. Iso nakasagana ak adumngag. Iti amin nga ibagam. Pumanaw kan, Cesar. Di ka mang singa. Adupay ti aramidak. Kat pangaasim ta di na kun rangrangan. Nanang, talaga ka di. Ngawanan tinamnama ang maurnos ti amin kada kami ni Marisa. Daita ti maalala ti kinalanggong mo, Cesar. No apay ngamin anak relasyon ka, iti dayjay nga Amanda. Nanang, aklunak ang nagbindutak. Ngam nagbabawiyak ti amin. Noan niya ti desisyon ni Marisa, iso ti masurot. Di mo mat mapilit jay tao, no di nakan kayat. Gapo tabasol mo matlaan. Nanang? Tano siya klaamay sa? Talaga ang makapadismaya ti aramid mo. Saan nga aramid ti may sa pagwadan nga ma? Iso nga urayag, no kaano na ka ang mapakawan ti asawam. Nalaos ti babawi kiti inaramid ko, Mr. Lonely. Gaputa di na kon pagan ano ti asawak. Or-urayak langan ti kanito ang mapakawan na tapno maurnos ti amin iti nagbaitan mi. Alakastan kat agyaman ak. To'y pagayam mo, Cesar. Pagayam, Cesar, talaga nga minabidot ti naramid mo. Simple lang ti kaya ti asawam, ngam di mo maaramid. Ala, ipakitam ti sinseridad mo iti panagbabawim. Kan ipakitam ti kinapatigdaken ka, bareng mapunas tiguran naken ka, tapno maurnos matlaeng ti amin. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti panakay drama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagaman nagpailinga, di tinaga na Cesar. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kaniti madireksyon, Virgie Baglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.